күн эфиргэ Саха сирэ информационно биэриини көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Кэлэр сыл республикаҕа Арктика сылынан биллэрилиннэ. Маннык иһитиннэриини Саха сирин президенэ Егор Борисов правительство салалтатын депутаттары, баһылыктары кытта сылы түмүктүүр көрсүһүүгэ оҥорбута. Бу быһаарыныыны ордук тоҕоостооҕунан сыаналыыллар. Онон уустук условияҕа олорор Арктика оройуоннарын өйүүргэ араас хайысхалаах үлэ ыытыллыаҕа. Манна коммунальнай салаа сайдыытыгар таһаҕас тиэрдиитин тупсарыыга сүрүн болҕомтону ууруохтара. Оттон Россияҕа 2014 сыл культура сылынан биллэриллибитэ. Республика культураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ Андрей Борисов правительство өттүттэн бэлэмнэнии үлэ саҕаламмытын бэлиэтиир. Ол быһыытынан эһиилги сыл устата халандаарынан көрүллүбүт араас национальнай уонна идэлээх бырааһынньык бэлиэтэниэ. Маны таһынан нуучча норуотун, бааһынайдар, дьаамсыктар культураларыгар анаммыт тэрээһиннэр эмиэ ыытыллыахтара. Тыа сирин туруктаахтык сайыннарыыга туһуламмыт биэс сыллаах программа иитинэн республикатааҕы культура тэрилтэлэрэ улуустары кытары үлэни салгыахтара. Бүгүн республика баһылыга терроризмы утарар хамыһыйа оперативнай штабын мунньаҕын ыытта. Манна Саха сирин салалтата, быраабы харыстыыр бары органнар кытыннылар. Көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн бу күннэргэ Волгоград куоракка үгүс киһи эчэйиилээх хомолтолоох түгэннэрэ буоллулар. Ис дьыала министрин солбуйааччыта Константин Неустроев Итиэннэ ыксаллаах быһыыга-майгыга сыһыаннаах биэдэмстибэлэр араас түбэлтэҕэ бэлэмнэрин туһунан сырдаттылар. Маныаха республика баһылыга бырааһынньык кэмигэр куттал суоһаабатыгар бары условия олохтонуохтааҕын эттэ, итиэннэ бары салайааччыларга тус эппиэтинэстээх буоларга дьаһайда. Саҥа дьылы көрсө республика президенэ Егор Борисов Тымныы оҕонньор көмөлөһөөччүлэрэ диэн аһымал акция иитинэн доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору дьиэлэригэр сылдьан эҕэрдэлээтэ. Бу алыптаах бырааһынньыкка бука бары оҕолор баҕа санаа туолар күүһүгэр эрэнэллэр. Маныаха президент оҕолор ыра санаа оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕаларын толордо. Ол курдук Егор Борисов Харлампьевтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаата. Кыра сааһыттан инбэлиит, речевой оскуола алтыс кылааһын үөрэнээччитигэр Даниил Харлампьевка эһээ дьыл аатыттан ноутбук бэлэхтээтэ, итиэннэ балтыгар бары талаанын көрдөрөн үөрдүбүт кырачаан Күндүүнэҕэ эмиэ бэлэх туттарда. Президент дьиэлээхтэри Саҥа дьылынан эҕэрдэлээтэ, оҕолорго бастыҥ үөрэҕи, доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарда. Били государство гербэтигэр маннык сылгы үрдүнэн кэлбэт. Ол сылгы диэн хахалыгы наһаа дьугас. Онон уонча сыллаахха барыта сүр буолуоҕа. Медицина салаатыгар ханнык үлэ ыытыллыбытын, былаан туолуутун инники соруктары торумнууллар. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр ааһан эрэр сылга 15 эбийиэк олоххо киирдэ. Мантан түөрдэ улахан балыыһа. Маны сэргэ биир сүрүн үлэнэн бүттүүн диспансеризация буолла. Инникитин сылга 105 тыһыынча киһини көрөр сорук турар. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин быйылгы үлэтин хамнаһын Ньургуяна Егорова кэпсиир. Итак, ваши аплодисменты! Саҥа сылы көрсө Жатайга саҥа модульнай балыыһа арылынна. Маннык тутулаах республика үрдүнэн барыта биэс балыыһа олоххо киириэҕэ. Тыа сиригэр ФАПтар толору ирдэбилгэ эппиэттэһэн олороллор. Земскэй доктор программанан быйылгы дьылга рабочай бөһүөлэктэр хабылыннылар. Диспансеризация үлэтэ республика үрдүнэн күүскэ ыытылынна. Хаамый биир улахан проекпыт 13 сылга аҕаламмыт всеобщая диспансеризация ол отугар биһи сүүстэн тахха тыһыынча киһини көрөммүт ити программаны саҕалаатыбыт. Быйыл перинатальный ыһыынтыр тутар федеральный программа киллэреммит бу күннэргэ соглашение баттаһаммыт 14 сылтан ити үлэбит саҕаланыахтаах. Быйылгы сыл өссө биир улахан ситиһиитинэн Саха сиригэр аан маҥнайгытын быары көһөрүү операцията ыытылынна. Бэлэмнэнии икки сыл устата барда. Элбэх итиннэ коллектив отучча киһи участиелаах буолар. Онтукпут үчүгэйдик ааста. Билигин эдэр киһи бэйэтин калиятор киирэн обычный киһи курдук. Бүөрү көһөрүүгэ быраастарбыт уопутурдулар. Быйыл 11 операция ыытылынна. Медицина киинигэр икки сыл устата миллиард үс сүүскэ ылыллыбыт оборудованиелар турдулар. Республика быраастара киин сир специалистарын курстарыгар билиилэрин хаҥаттылар, Кэлии дьон Саха сиригэр медицина сайдыытын үрдүктүк сыаналаатылар. Оборудование очень хорошее, и вообще Минздрав очень хорошо работает, действительно поддерживает врачей и вот интересуется проблемами, многих знает лично, и то есть ну, действительно вот как бы держит руку на пульсе. Медицина киинэ быйыл норуоттар иккардыларынааҕы таһымҥа эппиэттэһэр сертификат уонна Россия үрдүнэн бастыҥ тэрилтэ аатын бигэргэтэр бэлиэ тутта. Киин сирдэргэ квотанан балтараа тыһыынча киһи үрдүк технологиялаах медицина өҥөтүн ылла. Бу курдук олох сайдыытын кытта бииргэ медицина эйгэтэ тэҥҥэ хаамсар. 2013 сыл түмүгүнэн демографическай көрдөрүү тупсубута, эмтэнии да, олох таһыма да үрдээбитин көрдөрөр. Үүнэр 2014 сылга саҥа соруктар, саҥа планнар тураллар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саҥа дьылы көрсө Мэҥэ Хаҥалас Хаҥалас Майатыгар 18 квартиралаах саҥа таас дьиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэҕэ киирдэ. Итиэннэ бу күн Майатааҕы оҕо балыыһата капитальнай өрөмүөн кэнниттэн аһыллан үлэтин саҕалаата. Сиһили бу туһунан Марина Трифонова. Республикатааҕы тус сыаллаах федеральнай программаларынан кэнники сылларга улууска саҥа таас дьиэлэр дьэндэйдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, ааһан эрэр сылга Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Саха Республикатын правительствотын сорудаҕынан былаан быһыытынан 14 тыһыынча квадратный метрэ бэриллибитин былааны куоһаран 15 880 квадратный метрэ дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Майа киинигэр турар 18 квартиралаах таас дьиэни Мэҥэ тутуу тэрилтэ тутан 14 квартирата бюджет үлэһиттэригэр, итиэннэ үс квартира пилотнай бырайыагынан тутуллан үлэҕэ киирдэ. Дьиэ хаһаайыттара оройуон баһылыгыттан Николай Старостинтан үөрүүлээх быһыыга дьиэ күлүүстэрин туттулар. Тыа сирин сылыгар бу биһиги 13 сылга элбэх социальнай объектар даҕаны уонна бу дьиэлэр да тутуллан киирдилэрэ биһиэхэ оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй буолла. Онон бу кэлэр пятилетка тыа сирин сылыгар диэҥҥэ биһи бу улууспутугар 14 сылга благоустройство сылын диэн биллэрдибит. Доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр түөрүнтэн тахса сыл үлэлээбит Зоя Бочкарева бюджет үлэһиттэрин дьиэнин хааччыйар анал тус сыаллаах программанан дьиэлэммитинэн үөрэн туран тутааччыларга махталын биллэрдэ. Мегинострой үлэһиттэригэр бу сылаас дьиэни биһиэхэ тутан бэлэмнэ оҥорон биэрбиттэригэр уонна кэлэн иһэр бу дьөһөгөй сылынан баҕарабын мин кинилэргэ олохторугар дьолу, саргыны уонна туох баар бары үчүгэйи кэрэни. Бу күн иккис объегынан Майатааҕы оҕо сытан эмтэнэр балыыһата доруобуйа харыстабылын модернизациятын программатынан капитальнай өрөмүөн үлэтэ ыытыллан үөрүүлээх быһыыга аһылынна. Балыыһа 25 койка миэстэлээх саҥалыы оҥоһуллан оҕо эмтэнэригэр бары условия тэрилиннэ. Альянс 2005 хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ өрөмүөн үлэтин ыытан саҥа сылы көрсө тутууну түмүктээтэ. Саҥа мебель кэлэн, туох оборудование кэлэн, это уже как бы передовой Мэҥэ Хаҥаласкыттан хайбыт. Үлэлии хамсыы сылдьарбытыгар барыта условия баар. Балыыһа кырачаан эмтэнээччилэрэ сылаас сырдык балыыһаҕа сытан эмтэнэр кыахтаннылар. Онон оҕолор төрөппүттэрэ балыыһа үлэһиттэригэр тутааччыларга махталлара улахан. Бу күн Эһээ Дьыл сиэнинэн Хаарчааналыын ыалдьыттаан кырачаан эмтэнээччилэргэ бэлэхтэри туттардылар, этэҥҥэ үтүөрэн тахсалларыгар баҕардылар. Марина Трифонова, Василий Руфов, Иннокентий Максимов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Ньурба улууһугар Саҥа дьылы көрсө ис дьыала отделын ГАИ сулууспатын үлэһиттэрэ суоппардарга анаан акция ыыталлар. Тэрээһин хайдах быһыылаахтык ыытыллыбытын кэлэр сюжеттан билсиҥ. Үүнэр сылы көрсө Ньурбатааҕы ГАИ сулууспатын сотрудниктара үтүө үгэс быһыытынан тымныы оҕонньор уонна хаарчаана буолан суоппардары эҕэрдэлииллэр. Ити акция сэрэтэр үлэ биир көрүҥэ буолар. Эҕэрдэни кытта ГАИ үлэтин чэрчитинэн брошюралары, халандаардары түҥэтэллэр. Ыһылын аайы бу ыл бүтүүтэ пропаганда ыытабыт. Ол кэһирэхтээх буолуу уонна браво тутуһууга диэн уоппардар уонна пассажирдар ортолоругар. Онон быһылаайы тахсан бу инспектор Дед Мороз форматын кэтэн тураммыт маннык пропаганда ыытар үгэстээхпит. Бырааһынньык күннэринэн сибээстээн ГАИ сулууспатын үлэтэ өссө тэтимирэр. Бу биһиги отделбыт личный состава саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарынан сибээстээн усиление таҕыстыбыт. Онно бу куорат эрэ иһигэр буолбакка федеральнай суолга эмиэ күүстээх үлэни ыытыахпыт. Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, уһун өрөбүл күннэригэр суолга сэрэхтээх буоларгытын умнумаҥ диэн ГАИ сулууспата санатар. Матрена Слепцова, Эдгар Николаев, Афанасий Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Бырааһынньыктааҕы сүпсүлгэҥҥэ күн сирин көрөр ураты бэлиэ. Бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ төрөөбүт дьон эҕэрдэ туталлар. Маныаха сылы атаарар, саҥаны уруйдуур кэмҥэ төрөөбүт дьон эйэҕэс буолаллар дииллэр. Итиэннэ бу күн кинилэри үрдүк эппиэтинэстээх, ис культуралаах буоларга салайар. Екатерина Аммосова төрөөбүт күннээх доҕордуулары кытта көрүстэ. Күннэтэ спорт сайдыытыгар түбүгүрэр Иннокентий Григорьевка бүгүҥҥү күн чахчы бэлиэ. Бастатан туран саргылаах Саҥа дьылга үктэнии дьоллоох кэрчик кэмэ уонна кини Орто дойду күөх сирэмин көрбүт, үөрүүлээх төрөөбүт күнэ ахсым тымныылаах ахсынньы 31-э. Онон оҕо сааһыттан бу күн этэргэ дылы икки бүк үөрүүлээх, икки бүк долгутуулаах. Маалабын бэйэм төрөөбүт күнүнэн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Вот оннуттан бастаан хайда эрэ Киһи өйдөбөр быһылааты кыраһыдьан. Хин биир отон хаҥа дьыл бырааһынньыга улахан бырааһынньык буолла. Бииргэ төрөөбүт күнүтээҕэр онон мен аҕар хин биир кыратык бырааһынньыкка быдьатара була, ол гынан баран хин биир үөрүүлээх настроение барыларыгар бар, онон бары үчүгэй бырааһынньык диэхтэ онон улаханнык кэмсиммэппин. Онтон Иннокентий Юрьевиһы кытта ойор күннээх оҕо сааһы, оскуолатааҕы кэрэ кэми бииргэ аһарбыт Захар Ботусовы бу кэмҥэ эмиэ сырдык санаа алыба, үөрүү-көтүү арыаллыыр. Уратыта диэн Захар Семенович төрөөбүт күнүн бүгүн буолбакка, күн сарсын бэлиэтиир. Итирээри дьиҥ иһигэр киирдэххэ... Оттон мин ийэм кэпсииринэн саҥа дьыл төрөөбүппүн. Оскуола үөнэллэрбитигэр эмиэттэн биир туох баар этэ ахсынньыга төрөөбүттэри күрэхтэһиилэргэ кытыннарбаттар этэ. Бэйэхастаахтарын кытта. Лен элбэх күрэхтэһииттэн маппыппыт кишылын. Онтон дьэ паспор ыларбар тохсунньу бастакы күнүнэн суруттарбытым. Онтон күрэхтэһиигэ кыттарбыппытым, онтон Кеша элбэх күрэхтэһииттэн маппыта. Бииргэ үөрэммит табаарыспын, доҕорбун Иннокентий Юрьевич Григорьевы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Ити курдук оҕо саастарыттан эн-мин дэһэн бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэри оччоттон баччаҕа диэри спорт уонна саргылаах Саҥа дьыл ситимниир. Оттон Захар Семенович салайар Бүлүүтээҕи телестудия тэриллибитэ 20 сыла буолар. Маны таһынан бүгүҥҥү сюжеппыт геройдара төрөөбүт-үөскээбит Бүлүү куоратын 380 сылын үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү, Дьокуускай. Саҥа дьылынан куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын саҥа шоу бырайыак күүтэр. Саҥа дьыллааҕы ураты дьиктилээх күннэргэ тохсунньу үһүс күнүгэр Дьокуускай куорат маанылаах саалатыгар опера уонна балет театрыгар один в один саҥа шоу буолуоҕа. Санатан эттэххэ, маннык бырайыак Первай каналга тахсан көрөөччү сэҥээритин ылан турар. Оттон саха бырайыага бэйэтэ туспа уратылаах толкуйдаммыт. Образтары талыатын бастакы бастатан туран кыттааччы бэйэтин баҕа санаатын истибиппит, бэйэлэрэ сүрдээҕин сөбүлээн истэр ырыаһыттарын бастатан туран, иккиһинэн буллаҕына бөлөҕүнэн олороммут толкуйдаабыппыт, эйиэхэ бу ырыаһыт бассар эбит, быйан бу киһиэхэ майгынныыр эбиккин диэн. Омук ырыаһыттара эмиэ бааллар, российскай эстрадаттан эмиэ бааллар. Ол курдук Шакира баар, российскайтан Земфира, София Ротару, Уитни Хьюстон омук киэнтэн ааттаатахха, ол курдук мин бэйэм соһуччу номер бэлэмнии сылдьабын. Инник элбэх сүүрбэччэ номер, ол курдук 20 артыыс бар. Саха сирэ информационнай биэрии корреспонденнара бүгүҥҥү күҥҥэ бэлэмнээн таһаарбыт материалларын көрдүгүт. Үүнэн эрэр сыл барыгытыгар үйэлээҕи түстээтин уонна үтүө эрэ сонун аргыстаах буоллун. Сонуннар сулууспаларын аатыттан бырааһынньыктааҕы сэргэхсийиини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.